Comment ça va? Sans puce? Merci. Et vous êtes à un concert quand même, hein? En tout cas, nous, on est hyper contents. Ses yeux, que ma casquette c'est pour les vieux, pourvu qu'il n'y ait pas un énorme blanc, dès que je prononce intermittent, pourvu qu'elle prenne pas le premier train, quand je vais lui dire je m'appelle Gauvin, pourvu qu'elle me trouve pas couillon, chaque fois que je cite le dîner de con, pourvu qu'elle connaisse quoi qu'on stocke, et quelques jurons de ad hoc, pourvu qu'elle ait le sens de l'amour. Et qu'on n'ait pas de chagrin d'humour, pourvu qu'elle digère bien les huiles, pourvu qu'elle gueule entre l'arbitre. Surtout à Félix Bollard. Pourvu qu'elle lise les cartouches, pourvu qu'on s'échange nos bouquins, pourvu qu'elle vole mon marque-page et qu'elle soit pas trop maquillage. Pourvu qu'elle parle à mes copains, pour que ça devienne ensuite le sien. Pourvu que son père soit pas le sosie de François Fillon, je vous en supplie. Pourvu qu'elle sache qui est le prêtre, pourvu qu'elle vote pas pour la peste, pourvu qu'elle s'entoure d'une écharpe, que je respire avant qu'elle parte. Pourvu qu'elle ait la larme facile, pourvu que ce soit une cinéphile, pourvu qu'elle prenne tous les coussins, comme il est touchant d'Aroussin. Comme il est touchant d'Aroussin. Pourvu qu'elle soit le genre de compagne qui part sur les routes de campagne. Deux voitures peuvent pas se croiser, les bottes de foin, les bottes aux pieds. Pourvu qu'elle soit aussi de celles qui pensent à remplir leur cervelle, qu'elle pense plutôt vers Modiano, qu'elle pense pas trop vers Morano. Pourvu qu'elle veuille beaucoup de gamins, c'est dingue d'avoir les six petites mains. Pourvu qu'elle se moque un peu de moi, sur ma coupe au bol d'autrefois. Pourvu qu'elle pianote le matin, la BO d'Amélie Poulain. Pourvu qu'elle aime cette chanson, autant que la voix de Gérard Darmon. Merci beaucoup, quel accueil! Et surtout, pourvu que ça dure. Alors je me présente, je m'appelle Gauvin Serres et je suis un chanteur à casquette en velours côtelé marron, originaire de la Creuse! C'est pas trop mal. J'ai l'impression qu'il y a plus de Creusois ce soir à Douai que de Creusois en Creuse. Et ça, ça fait plutôt plaisir. En attendant, on va aller bien plus au nord de la Creuse, à 18 km exactement d'ici. Puisque le 23 mars 2014, Steve Briouat est élu aux élections municipales d'Hénin-Beaumont avec 50,23% des voix au premier tour. Et franchement, j'y ramène de la mine d'antan, un peu de charbon dans leur sueur. Je viens du nord de l'Hexagone, on est dimanche, il est 20h. C'est ma terre de
suis môme, mais là j'ai honte d'y être facteur. Elle avait pourtant un beau mot, ma commune est un beau mot, mais vu la haine dans ses suffrages, moi je déménage. Elle avait pourtant un beau mot, ma commune est un beau mot, mais vu la haine dans ses suffrages, je déménage. Terre de l'hécatombe, je pense à mon grand-père enterré. Il doit se retourner dans sa tombe, lui qui peut plus déménager. Je préfère qu'il reste dans le noir, comme étaient ses ongles à la mine. Et je suis pas sûr qu'il voudrait voir flotter le drapeau bleu marine. Elle avait pourtant un beau nom, ma commune des Nimbomont. Mais vu la lame sur ses visages, moi je déménage. Elle avait pourtant un beau nom, ma commune est un beau mot, mais vu la haine sur ses visages, je déménage. Je déménage. Je suis un plus qu'un petit facteur qui va au marché le mardi, mais qui est très observateur. Quand je cligne de l'œil, je photographie. Si je te dis bonjour des yeux, entendant tes lettres, tes factures, je sais qu'il y a une chance sur deux que t'es voté pour une ordure. Elle avait pourtant un beau mot, ma commune des Nimbomont, mais vu la haine dans le voisinage, moi je déménage. Elle avait pourtant un beau mot, ma commune des Nimbomont, mais vu la haine dans le voisinage, je déménage. Je déménage. Allez, merci, allons voir quoi. À la guitare ce soir, mesdames et messieurs, c'est Martial Bor, s'il vous plaît. J'habite ici depuis 30 ans, et je pensais pas que c'était possible. Comme si le chômage à 20% rendait l'appétit transmissible. Les boulangers, les ouvriers, et même des immigrés aussi. Comme si se tirer une balle dans le pied faisait courir plus vite Paris. Ça soulage un petit peu aussi, et puis ça soulage aussi de le jouer ici encore plus. Alors, il y a une légende qui...